kõigile ja tutvustan meie esimest ettekandepidajat, Andres Ojari. Andres Ojari on arhitekt, sündinud 1970. aastal. Arhitektuurihariduse omandanud aastatel 1988 kuni 1993 Tallinna kunstiülikooli arhitektuuriteaduskonnas. On aastaid tegutsenud sama ülikooli õppejõuna koos Markus Kaasiku ja Ilmar Valduriga. Ja viimastel aastatel on siis arhitektuuriteaduskonna mahulise arhitektuuriprofessor. Ja Andres Ojari on üks nendest nii-öelda vaba Eesti esimese põlvkonna arhitektidest, kes suhteliselt varakult asutas ka oma büroo 1994. aastal, kui me ei eksi koos nende samade Markus Kaasiku ja Ilmar Valduriga. Nüüd on edukalt esinenud arhitektuurikonkurssidel ja Vilniuse Eesti saatkond oli siis nagu esimene selline suurem töö, mille nad siis ka konkursi võidu tulemusena realiseerisid. No, tal on päris palju erineva suurusega objekte. Ta on saanud nende eest ka preemiaid Eesti Kultuurkapitalilt aastal 2008 ja siis oli see peapreemia. Ja mida ma veel ütleks ta kohta? Lasemist lavale, jah. Ma ei hakka midagi isiklikumata kohta ütlema. Lahke. Aitäh, Martin, tutvustamast. Tere õhtus kõigile. See, kui Martin selle ettepaneku tegi, aga ma kohe vist jah ei öelnud sulle, aga seda mitte korda ikka masseeris mind ja lõpuks ma ikka pehmeks läksin. Ja kui sellest teemast nagu teada saime ja natuke lobisesime siis kunstiakadeemia galeriide peal, siis tundus see väga lai teema või see diapasoon väga lai. Kaks üks vägevat sõna nagu arhitektuur ja teadmus. Ja ma otsustasin nõnda, et ma jätan selle tuuri täna ära. Ma teen see üks nagu enda jaoks mõnes mõttes loon see üks šoki seisund, sest alati mul on nagu rääkides toeks mingid asjad või mingid ruumid, mille peame toetama. Ma räägin hoopis sellest teadmusest, millest ma pole kunagi rääkinud enne. Vaatame, mis juhtub. Ja ma jagan selle loengu, mõnes mõttes nagu olen jaganud selle loengu kolme blokki. Esimene teema räägib sellest, kuidas me ruumi loeme. Teine teema räägib võib-olla sellest, kuidas me mõnikord vaikides võiksime rohkem temast teada. Ja kolmanda teemana ma räägin natuke diagrammidest. Ehk teisõnu oma kaaskolleegidega mitte arvestades, kes mul ka täna siin kõrval ei ole, mõnikord me esime kolmekesi ja täidame ruumi palju paremini, aga siis nende teadmata räägin siis natuke sellest kuumast pudrust, mille ümber me natuke käime nagu kassid ja vaatame, kas saab see midagi välja noppida. Ma olen esimese slaidi võtnud pea 100 aastase vanuse objektina, ehk on tuntud aastat 1919 loodud Hausmanni mehaaniline pea, Der Geistunse Zeit. Ja miks ma seda näitan? Ma näitan seda sellepärast, et see objekt on minu jaoks just kui natuke ensüklopeedia. See on konstrueeritud, ta on võtnud ajastust omased märke, moodustanud selle assamblaaži, ehk ruumilise kollaaži, ja üritab meile midagi seletada ja me üritame seda objekti lugeda. Täpselt nii, nagu see ruum on asetatud. See parukapea ja sinna paigutatud objektid.
järgmise slaidi ma olen valinud hoopis 50 aastat hiljem sündinud kunstiobjektist. Nimelt see on ja tõsi, 2 aastat vähem kui 50 aastat. On kunstnike paari Abramovitš ja Ula teose tegemist on nimelt mitte ainult kunstnike paariga, vaid ka väga lähedalt seotud inimestega teatud eluperioodil. Ja ma tahan selle slaidiga nagu rääkida sellest, kuivõrd oluline on vahetu kogemus, see ruumi elamus, mida me teatud olukordes situatsioonides saame. Selle teose nimi on Imponderabila. Imponderabilia, keeruline sõna, aga põhimõtteliselt on see nagu olukord, millest on kas üle või läbi raske minna. See objekt tegeleb minu jaoks küllalt oluliste asjadega ja ma arvan ka meie kõigi kolm või asjapulkade jaoks on teatavad mõisted. See on piirimõiste, see on see, et me tegeleme arhitektuuri tehes väga kehakeskse distsipliiniga. Me räägime proportsioonist, me räägime ruumi tihedusest ja me räägime sellest olekus, kus me ühest ruumist teise läheme kogus aeg. Me räägime sellest avast. Nende eesmärk oli, kahe kunstniku eesmärk oli loomulikult intrigeerida sel hetkel, näidates enda keha ja tuues keha nagu lavale, olla kunstnikene ise objekt, aga mis selles ruumisituatsioonis juhtus, on see, mida nad tegelikult teada tahtsid, kuidas inimesed käituvad selles olukorras. Kuidas nad läbivad nende kahevahelist ruumi, mis on väga tihe, kelle poole nad pöörad oma näo, kelle poole nad vaatavad. See, millise teadmisega me ühest ruumist teise liigume, on just nimelt see taustsüsteem võibolla, miks ma seda slaidi tahaks näidata. See hetk, kui me siseneme lävepakul, on meil mingid kogemused, mingid teadmised ennem olemas. See hetk, kui me seda lävepakku ületame, juhtub meiega midagi. Me saame kas rikkamaks, saame vaesemaks, naudime olukorda, piinlikust, kõike, mis sellel hetkel nagu sünnib. Ja oleme astunud järgmisse ruumi täiesti uue teadmusega. Teine plokk, mis ma ütlesin, et räägime keelest. Ja mul on nüüd arukordne võimalus rääkida üks armas lugu, mis mul on. See nimelt puudutab minu äiavapat. Ja see on lugu, mida tavaliselt perekonna nagu koosviimisel räägitakse. See nimelt ulatub kuhugi 80. aastasse, ikka üle 2 aastat jälle räägitakse. No palju ütlevad, no mis see korda jälle, mulle kõik juba teavad seda, mulle meeldib see lugu. Ja ma hea meelega kuulan seda. Lugu on nimelt säärane, et väike siis tütar, kuskil 3-5-aastane Mari, tuleb köögist, mis on elutoas natuke nuka taga, ütleb, et isa, tuli põlem. Isa tõstab pilgu ajal ja ütleb, tuli peabki põlema. Väike tütar vaatab, et ütleb natuke pärast uuesti, et isa, tuli põlem. Selle peale ütleb isa, et tuli peabki põlema. Midagi kui suitsu hakkas tulema, siis ta sai aru, et mingi jamaga on tegemist. Mõnes mõttes see sama see sõna, see fire, või mida ma laenan, et arhitektuuri, tervist, kui ma ei eksi, siis MIT arhitektuuri teaduskonna dekaan Mitchell, kes räägib, et sellest, et tänapäeval, kuidas me nagu sõnu kasutame, täiesti erispidiselt, et see 21. linn, mis on võibolla me tavamõistes olnud nagu selle elanikuna kaitsja ja turvatunnet pakkuja, on muutunud kommunikatsiooni väljaks.
ja see, kuidas me sõnu kasutame selles 20. sajandi linnas, ei ole enam see, mis need sõnad kunagi võisid tähendada. Et kui ma ütlen täna, citeeris samust Mitchelli raamatut Placing Words, kui ta hüüab, et kui ma karjan fire, mis te teete? Tõenäoliselt te vaatate rohelist meest või noh, tühisest rohelist vaatate, kus kähku saaks ära minna. Või kui me sama sõna kasutame sõjaväljal, ütleme fire, mida see tähendab sellele, kelle käes on päästik. Ja sellel ei ole enam midagi pistmist sellega, mis ta kunagi algselt arhetüüpsena on kunagi tähendanud. Teine plokk. Ma kogemata komistasin sellise tegelase otsa nagu Michael Pollani, kes räägib sellisest teadmisest nagu vaikivast teadmisest. Ja ta ütleb seal nõnda, et on mingisugune teadmine, mida on raske edasi anda teisele inimesele läbi kirjutamise või seletamise. Mõnikord on lihtsalt ilma sõnad, et ta rohkem võimalik öelda. Ja mulle see mõiste vaiki teadmine meeldib. Ehk teise sõnu, ta seletab nõnda, et igasugused füüsikaseadused seletab seda läbi balansi või tasakaalu. Ei kaalu teps mitte üle seda, mida me füüsilises maailmas kogeme. See, kui me jalgrattaga sõidame, see kogemus, kui me seda õpime sõitma, ei kaalu üles seda, mida me teame füüsikaliste valemite järgi, mida üldse tasakaal tähendab. Või me ei, tihti peale ei pea otseselt teadma seda, et meie tasakaalu organ asub kuskil selles piirkonnas. Abstraktsed masinad. See on olnud 3+1 nagu jaoks väga oluline sõna, paar. Ja oma tegevuses me kasutame seda just nimelt selleks, et nii-öelda seda vaikuse hetke jagada oma vahel. Ehk seda, mida ei ole võimalik kohe väga seletada. See raamat tõlgiti meie jaoks nagu olus aja 98 aastat, ma arvan, et meie põlgkond on see väga palju mõjutanud. Ja see abstraktse masina mõiste, mida Hasso Krull eesti keelde tõi, on meie jaoks küllalt oluline. Ja ma käin ruttu läbi mõned, vaatan, et aeg on juba läbi, mõned nii-öelda abstraktsed masinad. Teelt on siin taustaks 3 eramaja, ma valisin just eramajad, kuna need on nagu ilma need eramaised näitamata, et mis moodi me oleme võib-olla mõnedele majadele siis lähenud läbi nende diagrammide, läbi abstraktsete masinate. See, kuidas me oleme ruumi struktureerinud vertikaalselt, jaganud teda ikooni peal 4 väljal, kuidas seda mõjutanud 2 tasapinnaga, kuidas võtnud appi endale hommikumaa proportsioonid, mis ei ole samad, kui meie õhtuma traditsiooniline proportsioon. Kuidas me oleme aru saanud ruumi kasutamisest kui kulgemisest ja selle tsüklilisusest? Kuidas seda paraleeli tuues 12+1 suksa tsükli sellise paraleeli muusikaga, seal all on läheb mõned nagu abstraktsed masinad sellest, ja kuidas me räägime kattuvusest ruumis, kus võivad tekkida vead, kus võivad tekkida vääriti ruumi kasutamised. See mõiste on küllalt oluline peale seda, kui diagrammid on tehtud ja me enam-vähem saame aru oma vahel, millest me räägime. See on see, kus maailm oleks jälle üks kokku, kus väikestest abstraktidest masinatest võib saada üks suurem abstraktne masin. Aga ma ei näita ikka maju, vaid ma tahaksin näidata ühte filmi, mis on, ma ei näita seda terviklikult muidugi, sest aeg on vist läbi, ma saan aru. Aga
see on küllalt oluline selles mõttes film, et ta on väga prohvetlik olnud minu mõelest. See film on kirjutatud tegelikult 68. aastal, see skript juba. Ja ta on valmis saanud 77. aastal. Jube ammu. Ray ja Charles Himsi poolt. Ja see on tehtud film IBM-ile. Ja see räägib isenest just nimelt, võibolla minu jaoks just nimelt sellisest maailma nagu kohalolekust ja nii ruumis, kus ajas ühel hetkel üks ta puha, kus kohas või mis positsioonid me seda vaatame. Ma tahan sliderit saada, kui ma ei saa vist selle. See on mu viimane slaid. Ja see, mida ma lõpuks tahan öelda, on see, et päeva lõpuks on see ikkagi meie jaoks üks mäng. Ja mulle lihtsalt meeldis ka see, kuidas Spock teatava nõtkuse ja teatava arrogantsiga vaatab seda ruumilist malet, mis on konstrueeritud muuses gloobuse hoidjale. Aitäh! On võimalik küsida mõned küsimused Andreselt. Et see on muidugi raske, et aritmeetika on nagu selline huvitav matemaatika osa, et tundub, et kõik on kuidagi selge, aga läheb nagu, tuleb kuskile pluss sisse, siis ei tea palju sealt välja tuleb, et kõigepealt nagu küsid, et äkki sa saad ühe loengu teha, saad vähemalt 3+1, aga see 3+1 ei ole nagu 4, vaid see genereerib ennast veel kuidagi edasi. Aga see oli nüüd vahe kommentaar, et kas on küsimusi teil tekkinud? Kui teil ei ole, siis ma võibolla küsin ise, et tuleme natukene selle arhitektuuri teema juurde tagasi, sa sinna jõudsid, sa seal nii-öelda otsisid tasakaalu asendit, et lisaks sellele, et sa oled päris palju oma partneritega koos hooneid, uhkeid hooneid valmis ehitanud, oled sa ka näituseid kujundanud. Ja üks viimastest sellistest huvitamatest, mida õnnestus ka siin eelmisel aastal mul vaadata, oli Eesti Rahvamuuseumi Eesti ekspositsiooni püsinäitus või ütleme sellised nii-öelda test case isekeelse sõnaga emakeele päeval, et kas sa teed nagu enda jaoks mingisuguse vahe sisse ka, et kas kujundad näitust või sa lood nii-öelda seda aeglast arhitektuuri? Ja ma arvan, et seal nagu selles mõttes no, põhimõttelist vahet ei ole, kui nagu võtta see, kuidas üks loomprotsess välja näeb. Et selles, seal ei ole mingit vahet nagu. Tõsi on lihtsalt teised tööriistad, et näituse no, kujundamise puhul ilmselt langeb ära, et me kuskil siseruumis peame mingisuguse kraanaga toimetama, mida tavaselt võibolla 20-korrusest maja ehitatakse. Aga ma ei näe nagu sellest jah, nagu erilist vahet, nagu, kuidas me läheneme nagu teemale. Seal ei ole nagu see, et on üks on ägedam või teine on vähem ägedam. Et kui ma ei tee näitusekujundust, siis mis arhitekt ma olen või? Ei, ma pidan küsiks, et kas sa julged majade peal sama palju eksperimenteerida kui näitustega? No, see on juba keerulisem küsimus, sest tõenäoliselt, mis meid mõjutab, on see, et ühe ehituse peal me puutume kokku kordades rohkem inimestega, kes räägivad muudus väga erinevaid keeli. Ja selles osas ma pean suga nõustuma, et neid nende keelte virvarris või paabelis nagu hakkama saamine on sootuks teine, mis nagu näitus, kus me tavaliselt puutume kokku nagu kuraatori ja äärmisel juhul siis nende kannatlike inimeste, keda on 2 või 3 Eesti kontekstis, kes selle jama peavad kokku keerama siis. Et muutajad on palju vähem. Ja see tõttu võibolla arhitektuuris üks oluline sõna, mis on seotud sõnaga vastutus, et sel hetkel,
kus astuvad mängu ikkagi tõeliselt suured rahad. Väga nagu nalja ei tehta enam. Aga see ei muuda loomeprotsessi absoluutselt nagu teissuguseks. Ei ole. Tänan. Tänud.